Við erum stödd hérna rétt fyrir utan Húsavík við þessa tjörn sem fólk kallar gullfiskatjörnina. Vatnið í tjörninni er hlýtt og gott og fullkomið til baða, enda nota húsvíkingar og aðrir tjörnina til þess. En hvernig verður svona tjörn til? Þessi tjörn var útbúin sumari 2000 að ég held. Og það var í tengslum við virkjun á rafmagnsframleiðslu úr heitavatninu okkar sem að hófst það leyti. Tjörninni var ætlað að taka við affalli úr þessari virkjun og umfram vatni úr hitaveituæðinni. Og myndast þetta á sjálfu sér eða er þetta útbúið sem affall? Það var í rauninni útbúin stífla í dalsmynni hérna litla og hérna síðan þetta heita vatn eða volga vatn látið renna í. En núna hérna fyrir aftan okkur er fólk að baða sig. Er það eitthvað sem síðan kom bara óvænt? Ég get nú ekki sagt að það komið óvænt, að fólk hefur baðað sig hér alveg frá fyrstu stundu í tjörninni. Og auðvitað bjuggust menn við því þegar við settum þetta hæfilega heita vatn í tjörn. Hvað er þetta heitt vatn? Sko, það náttúrulega mjög breytilegt hvað vatnið heitt. Það rennur í þetta hluta til 80 stiga heitt vatn úr umframvatn úr hitaveitu, svo rennur sem sagt upp hitta kalt vatn í þetta sem er svona kannski þá í kringu 30 gráður. En hitastigið í tjörninni sjálfri er þá kannski svona allt frá 15 og upp í 30 gráður þegar svona eftir því hvernig veður er og hversu mikið vatn rennur í þar. Veistu hvort að þetta flokkast sem það sem heitir iðnaðarskólp? Þetta er hérna annars vegar hitaveitu vatna hver af öllum og hins vegar upphita kalt vatn, þannig að það er ekkit engin mengun í þessu í eðlisínu. Þetta heitir gullfiskatjörnin, hvaðan kemur það nafn? Tæknilega heitir þetta Ylltjörn, samkvæmt ákvörðun bæjarstjórnar Norðurþings. Hugtaki gullfiskatjörnin hefur einhvern veginn fest við þetta í ljósi þess að í tjörninni þrífast gullfiskar. Og þeim hefur sleppt þarna eða hvað? Einhver hefur sleppt gullfiskum þarna fyrir margt löngu. Og lifa þeir alveg í svona? Þeir lifa og dafna vel og fjölga sér mikið. Hversu mikið er þetta notað, veistu það? Hvað koma margir hingað? Ég á góðum sumardegi held ég að komi hérna hundruður manna. Þetta er mikið notað þegar að veður er gott. Og eru það þá húsvíkingar aðalega? Húsvíkingar nota þetta mikið en það er þó nokkuð aðkomu fólk, bæði innlend og erlend, sem skoðar þetta. Það er fallegt hérna í kring, væri ekki tilvalið að gera eitthvað meira með þetta og auglýsa þetta sem svona einn af ferðamannastöðunum hérna í kringum svæðið? Ég vona að sá tími komi að við höfum bara getu til að gera ganga snýrstilu þetta og frá þessu, þannig að þetta sé bænum til sóma sem útvistarsvæði. En vatnið sem hér er, þú segir að það sé engin mengun í því, botsvatn sem er hérna hinum megin, þar er einhver óværa, hefur hún ekki komið hingað? Blóðagða hefur fundist í botsvatni þar sem að krakkar leku sér í Kanada þegar ég var ungur. Þannig að þar er varað við böðum. Mér er ekki kunnugt að þessi agða sé komin hingað í þessa tjörn. Áttu von á því að það gerist? Veistu hvernig hún berst? Ég tel að hún berist með öndum og fuglum og að því leiti kannski óvænt að hún hafi ekki komið hingað því að hér er mikið andríki, sérstaklega vetralagi. Fiskarnir sem hér eru þeir veittir? Gone fishing, ah, you know. But there's a sign upon your door. Uh-huh. Gone fishing. I'm real gone. You ain't working anymore. Could be. Hér er stunduð veruleg veiði. Já. Í rauninni allt sumarið. Hér koma krakkar af Húsavík og reyndar mjög mun víðar að og veiða sér fisk. Margir hverjir taka fiska heim með sér í búr og krukkur og reyna að halda lífi og gengur held ég vel. Og nota þá bara svona eins og gæludýr? Nota svona eins og gæludýr, já, þetta eru gullfallegi gullfiskar. Já, og sjást þeir vel í vatninu? Já, þeir eru mjög auðfundnir. Síðan er hérna fuglinn ansi mikið að veiða þetta líka, þannig að veiði álagið er gríðarlegt. Já. Er þetta jafnvel drykkjarhæft, þetta er það hreint? Mér myndi ekki langa til að drekka vatn úr svona tjörn. Nei.
en það sé ekki holt. Nei, en tilvalið til þess að koma hérna og baða sig og öllum opið. Meðan að ekki kemur upp þessi óværa sem að við svona hátt í hvorum búist við að þá held ég að þetta sé alveg tilvalið að busla í vatninu og leika sig með þetta. Og fólk greinilega kemur, það nú ekki beint steikjandi sól og hiti núna en hér fólk. Já, ég gerir ráð fyrir að tjörnin sé mjög bærilega hlýð þannig að þetta sé alveg umberanlegt og það sé ekki nema 10 stiga hiti.